3 mois ont passé, je connais ces changements. Pourtant, je suis en sorte de vivre normalement. Puis les sensations sont trop fortes, il faut que j'en sois sûr maintenant. Arrive cette annonce des plus belles, celle dont je sentais déjà ta vie grandir en moi. Cette vie que l'on construit déjà ensemble, ce lien unique qui nous liera à l'éternel. Et ton frère qui t'attend impatiemment auprès de nous. 8 mois de bonheur et quelques semaines sont passées. À mon réveil ce jour-là, je vois ce ventre rester immobile. Aucun mouvement, aucune bosse fièrement exposée, pas le temps de comprendre. Je me retrouve aux urgences, la peur et l'inquiétude se lisent sur nos visages. On essaie de ne pas se le montrer, pour l'espérance. Mais mon intuition connaissait ce mauvais présage. La sage-femme cherche à te trouver, mais en vain, comme si tu jouais à te cacher, alors que de ton côté, tu sentais le drame se profiler. Du meilleur au pire, je ne pouvais l'imaginer. Et c'est là que ces mots elle a prononcé. Aucune activité cardiaque de détectée. Cette phrase a percuté de plein fouet mon cerveau. Mon corps figé, je ne pouvais accepter ces mots. Je voulais que ce corps inerte sorte de moi. Je ne savais plus ce qui me restait comme choix. Quelques jours sont passés depuis l'annonce. Enfin tu es là, près de moi. C'est alors que nous donnons à la famille cette annonce. Et qu'à la maison nous rentrons sans toi. Tu es parti rejoindre les étoiles, cette clouée au sol que tu nous as laissée. Tout autour de nous, on a retrouvé de l'aide, mais il ne pouvait offrir qu'un sourire crispé. Du bonheur à l'enfer, tu as fermé tes yeux sur la lumière, avant même de sentir le soleil sur ta peau. De sentir ton cœur chaud contre le mien, de rencontrer et jouer avec ton frère. Ce n'est pas de ta faute, il n'y a pas de retour en arrière, mais la clé, c'est la vie. Je t'ai porté à la vie, mais la vie en a voulu autrement. Je veux ressentir à nouveau, oublier qu'en une seconde, la vie peut s'enfuir. Ton petit cœur s'est suicidé dans ta poitrine, mais pour toujours, tu seras présent dans nos cœurs pour nous unir. C'est notre façon de dire que tu existes aux autres dans des souvenirs. De le crier haut et fort pour le reste du monde, tu as ta place sur cette terre. Même si ton passage fut aussi bref qu'une étoile filante, c'est un pont qui nous donne accès vers ton nouveau monde. Pour moi, tu es réel, et de toi, je serai à jamais aimante.